Iyatu iya upaggurungeng, Pak. Iya ko meki manre daging, mitauki ko bembe, de tanre moi. Tapi bacangi salawa. Tali iyaro jo bembe, bacai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Podangi, bembe, poloko ko Nuru Muhammad ipancaji. Poloko matokka Nuru Muhammad ipancaji. Tama ko ri watakkaleku musiruntu nurna Nabitta moncaji pabbura. Wala ko barakka. Nappa tala, nappa timmau, bacangi salawa, nappa yemma baunna, nappa yanre kassarana. Iyanatu naseng to panrita yolo, makkeda alai pabbura. Iyatu naseng Nabitta, nigi-nigi baca iya paddoangengnge, laiwerrungengngi hawa pole ku ilalenna suruga, langsung tama ko atinna, sehingga tuli manyameng kininnawa. Iya ko engka tau cia tennang atinna, tasuro baca iyatu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya semmatoi sahadanya ruh. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzatillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, alena to malebbita, Bapak Lurah dalam hal ini mewakili Bapak Camat, dan juga yang saya hormati Ibu Camat, ya. Iya, insya Allah. Yang saya hormati dan saya muliakan para alim, para ulama, para azatis dan azatiza, wabil khusus alena gurutta Bapak Al Ustaz Kamaluddin, SH, MH, dan juga yang saya hormati yang mewakili Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, ya. Seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim yang ada di dalam masjid, yang ada di pelataran masjid, yang ada di belakang masjid, yang ada di jalanan, dan yang ada di bawah rumah. Karena ada yang di bawah tidak punya tempat kebagian. Alhamdulillah, kita bersyukur. Sukkuruki maraja, nasaba napasita rupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae dengan satu siddi acara, iyako spanduk e makkedai maulid, iyako iya makkeda mammaulu. Karena iyako maulid, Pak, wettunna. Iyako makkedaki peringatan Maulid Nabi, berarti peringati wettu jajinna Nabitta. Iyako makkedaki peringatan Maulud Nabi, berarti iperingati kehadiranna Nabitta. Alena iperingati, tennia wettu jajinna. Makanya tidi ogi e mammaulu tassitau. Iya, de nakkeda bulan Rabiul Awal, iya ko engka acarana mappatetto bora. Orang tua kita dulu, nasaba memang maulud, bukan maulid. Makkedani tu mammaulu, de tu nakkeda tomatoatta riolo mammauli. Inangka to? Iya, makanya melli oto baru mabbarasanji karena mammaului. Lette bola baru i mabbarasanji. Iya. Pa iya tu ko melli oto baru, de tu nokko bolae mabbarasanji, isuro Pu Imam menre okko otoe. Oto pance i mattanre. Allokko lekka na makko mabbarasanji. Magai, engka haddesa napake tau panritae, iyanaro nappallebbangeng lokko masyarakae. Iyanaro napake napannennungengngi. Makkedai Nabitta, Bukhari Muslim iye, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayase'i pappojinna lokko riya dibanding dengan yang lainnya. Tessamo bettuangenna ero. Makkeda iya ko engka aga-aga lebbi mupoji naiya, depa nasukku teppe. Nabitta makkeda. Jadi iya ko melli oto, de namelo pake ko de napura mabbarasanji. Nasaba nayakini makkeda iya ko upake na de wabbarasanji, pada ko upoji otoku na Nabitta. Tapi ako mabbarasanjika jolo, upaddupai makkeda lebbi upojiwi Nabitta naiya otoku. Makkitu. Iya ko melli bola atau mabbola barui, de namelo monroi mabbenni narekko de napammulai barasanji. Bahkan maderri engka manu nanasu, engkani anakna melo jeppui nabampa limanna. He, aja male tu, de pernah pura ibaca. Iya, magai mitau iko nanrei anakna, na depa napura isalawaki. Itu kuncinya. Jadi iya tu tau lette bola barue nak barasanji, botting paru nak barasanji, tuda botting essoe, wenninna yolli pu imam mabbarasanji tu. Padahal tau matakko tuda bottingnge. Botting paru meloni sideppe bainena ni paddoja si. Magai paseng lebbi mupoji kammai bainemu naiya Nabitta. Jaji abbarasanji ko jolo, nappa sideppe bainemu supaya mabbarakkai atutungemmu. Itu kuncinya. Jaji tapaham ya? Iya, Pak, mega tu tau pasalai barasanji. Iya, mega tu makkeda bid'ah. Iya, panitia kiboki lisumbangan. Nasaba aja kamma iyaro tau de nammaulu engka sumbangan nokko masigi na de namelo ko pake dina mammaulu. Nakabaratang, yo poko makiboki sumbangan lis mauli. Engka pasenna tau panrita, tania Nabitta, tau panrita makkeda, "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Na nigi-nigi tau massidekka namo siddimi 1 dirham, yaku idi 10 sabbu. Faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari dilaksanakannya maulid Nabi, dibacakannya sejarah Rasulullah. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Iyatu tauwe de nasalai lino, bettuanganna de namate ko de namasei Puang Allah Ta'ala. Kecuali dalam keadaan dirahmati. Magai, nasaba iyatu waramparangnge ipakewe babu, passidekkae, sitongenna barakka'na tu tennia lokko idi bawang, iya maladde lokko wija-wijatta. Maladde tu lokko wija-wijae. Makanya tu tau magala'e massidekka, titai wijanna. Makurang tu wijanna lao salah. Iye. Namo maga kanja'na teppe'na ambo'na, namo ustaz ambo'na, ko makunrui, masekke'i massumbang, masekke'i massidekka nasa tau panritae, itai wijanna, maderri tu makurang maccuri. Makanya makkeda tau panritae, usahakangngi bessako massidekka supaya mabbarakkai lokko wija-wijammu. Iya ko engka tamutta, namo wae pute mi talengngi, barakka'na iya tu lokko wija-wija. Iya, itu barakka'na passidekkae. Makanya tu kita dari timur, jadi di pole okkoe Sidenreng, Penrange. Iya nengka tau lokko bola ina makalelleangngi ko deni akkibuara wae pella. Makalelleangngi ko wettu anre na deni panre. Engka kampung itamai, itamai, Pak. Nasuro tamunna tudang natama manre. Satudang-tudangnge jolo meki ditama manre we. Iya. Iya. Iya ku idi ogi den rulle perrepawi makkoro. Iya. Makanya iya masigi satu orang yang bangun ya. Iya, alhamdulillah. Makko memang titu ogi. Dua tu nappa naseng alena berhasil. Nomoro siddi ya ko haji bainena. Nomoro dua bangun masigi atau bangun sikola. Iya. Iya nengka na masigi nabangun, nengka na sikola nabangun, ya ko passompai, nabangun na masigi, haji ni bainena, naseng alena berhasil. Karena sudah ada monumental, bangunan monumental. Iya. Iyatu ampai mega passompa rewa bangun masigi, nappa ni tu barakka'na ko to mabbangun masigi, engka bolo ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Iya, namo de nassempajang. Nabitta makkada, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi ko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana ko lalenna suruga. Namo de nassempajang, demi natama. Aja ji jolo tamario. Depa nalettu. Kan makkedami Nabitta ibangungang istana. Iyakkibuarengngi onrong ko suruga. De nakkeda Nabitta tamai suruga. Iya. Iya tosi tu sempajangnge goncinna suruga. Goncinna sininna decengnge. Jaji, iya nengka tau aga-aga meno urusu na makura-kura deceng, suro pakanjaki sempajanna. Pekkiasi pakanjaki sempajangnge, mappammulai bacana pakanjaki, gerakanna pakanjaki, paringngerangnge pakanjaki. Yamoro tellue tapakanjaki ko massempajangnge. Apa de to tu ga tau sukku sisa ko massempajangnge, engka napakanjaki paringngeranna, leppa mu itu matu. Pa iya ko engka tau massempajang, nakkeda de nengka nalesse paringngerakku, iya ko tau mainga aja mo teppa-teppa, kecuali tau marenna. Pada metto namainga. Iya, tattai. Ipakanjaki paringngerangnge, yallupai kada sianrakanni. Iya. Makkotia. De nulle sukku e. Iyana tu ampai makanja ko to mabbere jama, pasti paringngerangi ki. Iyami ko to massempajang cadidi makkeda, tellu ni gaji ro, dua ni ga. Iya ko tau bakitanga makkeda, tellu bawanni. Padahal de nawedding. Iya ko makkiro tinggalkan keraguan, makkedaki tellu ni garo, dua garo atau tellu. Lari lekkoki dua e. Nasaba yang jelasnya dua, cuma yang ragu ini tiga. Jadi lari lekkoki dua e. Tinggalkan yang meragukan. Ah, aja takkeda tellu bawanni. De, rewe lekkoki dua e. Ah, pada ko makkedaki rusak ka jero jenne'ku atau de, akkadaki de. Karena yang yakin adalah ada wudu. Iya maggare-garewe rusak ga atau de, iyaro de namanessa. Iya miko makkedaki pura ga jero majjenne atau de, ambil tidak. Karena dasarnya tidak ada wudu. Nah, tapahanni? Iya, mako tu. Pada ko makkeda pura ga jero massempajang atau depa? Ah, de. Nah, itu aja takkeda pura bawanni re. Tidak. Nah, itu kuncina. Apa engka tu tau, Pak, nalupai sempajanna. Iya, engka. Mareppa ladde ko jama-jamangnge. Tapi de to gaga tau pinra makkoro de gaga. Aga senna kampong lenga. Iya? Iya, de gaga tau lenga, ko tau lenga de gaga. Oh, rajin mana massempajang. Iya, insyaallah. Iya. Iya, ko kasih sayangna Nabitta makko mani. Oh, Nabitta makai gaga-gaga, Pak, melo najama, tapi mitau iko matana untuk umatna. Mare pau-pau tellungesso mi berturut-turut Nabitta lao mattarawe. Nappa pappisawi jolo, sebab mitau iko nangga i waji iya sahabat iya tarawe, nasegang kulleangengi mattarawe, puru di mappuasa. Sa'ni napatuju sunnae nasala waji e. Pangka tau mako tu, Pak, moto massempajang tahajud, mappamuli tette 2, latu tette 4, matinro, tette 7 mani noto. Nassempajang subuh. Iya tau make itu pada ko nabalui helleng, nabalui motoro'na, nalliangi helleng. Iya. Nando? Jadi, usahakangi, aganna Nabitta mi taccori. De to aja mona mega ladde. Iya moro jolo kasih sayangna, de gaga tau newa sisala Nabitta. Tauwe mi ko melo i sisala. Iya kokkoni Nabitta de, la iya miccui Nabitta, de na masussa. Iya. De na masussa. Jadi aja motosi di takkororo. Bettuanna aja mona iyaro tola la iya miccuiki de sisa gae wewata. Iya to. Yo pun Nabitta nasaba Nabi kemudian dia memang diusahakan untuk dihina, tapi ujiannya besar. Yo pui di bettuanna ko napaujaki te tillau doangenni salama. Iya. Iwala ideceng riaseng ihsan. Iya ko macai itellekko ridi iwala ideceng. Masekke itauwe abessaki. Iya. Napaujaki te tillau doangi salama. Iya. Na makkeda tau panrita melo ko tama suruga masagena lalengnge mola tama suruga. Yadkhulunal jannata salam. De muantri. Pada ko loki pasalengnga na de naso pasa. Maga to lo pasalengnga de naso pasa. Namo meki lari. Namo messangi kasoro de natappa ngala. Iya, yo poko so pasa, ura ji paga. Antri, yo poko de naso pasa, de nato antri. Jadi meki ga tama suruga de tantri. Tellu mo, wala ideceng tau mappeja lako ridi. Yang kedua, otoki makkasiwa ri wettu namana tinro teh, sempajang tahajud. Nomoro tellu, wajarengngi inranna tau makkinreng aja tapodangngi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Iya. Tulle mo. Oh, antri memangngi. Iya. Sisebbu tau dalle ko engka mulle jamai ciddi. Iyanatu yaseng iya ko mabessai tena to mabessa to mappasiwala deceng mi asenna. Iya ko masekke i tena to mabessa, makkibua decengi asenna. Iya ko napaujaki te ni pauja to ipasiwalei. Tapi narekko ipaujaki tauwe nappa yello doang salama, iya kibbua idecengi asenna. Iyanaro ihsan. Iya. Tullemo. Masekke bali bolata, bessaki idi. Yo ku idi to makkedami to siakkaperrangeng. Siselle moje la yolo. Engka matotu matu nengka. Ah, itu. De nakkoro. Iya. Nasaba iyako tulle makkibua decengnge, itulah orang yang terbaik. Iya, iyana yasengnge ihsan. Yaitu makkeda selleng, tau mateppe, buana takwa, yase'na ihsan. Makanya itu tau mappuasa, tau mateppe yolli, tujuannya lari ke takwa. Jadi iyako mappuasa itu te, menre ko takwana matu. Jadi itu tau mappuasa takwa hasilnya. Magai, namo engka nanre ko limanna, ko depa nabattai de natimpu. Namo poto engka nanre sitimpu okko pennewe, ko banni te napappisau. De namelo patamai, namo mani sitimpu. Karena dia yakin, ya ko tamai, ya rusak puasaku. Ya ko natajangi buka puasa, nakatenni es buah, nakatenni beppa, tuli natajeng bangnge. Matenni ganrusu bawa, na naciddi meni tu menne. De namelo, makkeda iya na de nadapi, mesa ibatal. Iya ko iya napake pabbalu okko lengnga, pabbalu balewe. Pabbalu bolla kessi e, makkeda ko de nagenna silitere, de natarimai Puang Allah Ta'ala barakkana. Iya, iya ko mabbalu balei nalanggai, nalanggai pallanggana. Iya. Magai? Maega ke pallangga koe? Oh, cauna. Magai je nilangga. Meloki ko megai nita tauwe. Berarti makalasi akkaletta. Madosa kitu. Attimba bawanni. Iya, aja. Takalasiangi tauwe, sibatu werre ko werre, sibatu isappa matu ko suri monri tu untuk mappasilolongeng. Edi pabbalu kulkas e ko makkedaki silitere, nagenna silitere. Iya ko meki salama akkada banni sibukku. Maji tami masussa. Iya. Edi bapak e, ibu-ibu e, ko loki melle bale, tapodangi pabbalu bale, siaga lina bale talolo palangga. Iya. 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 Iya, iya nengka na akkala-kalasiangngi tauwe, Pak. De nulle madeceng pakkalinong. Iya, setiap hari ada niat. Iya, de nulle madeceng ati mapettang. Harangi itu harangi. Nasaba assele ikalasiang tauwe. Iya. Namo pattimba gaba makko to tu. Iya. Watu pattimbangnge maderri kedua nabuang, ciceng okko dacingnge, ciceng okko timunna. Iya ko persoalan ibadah, oi siladdaki. Pak Nabitta de natinro namasiang. Matanna mi tattutu. Iya ko lebih liu Nabitta nabaca pa surah Ar-Rahman, Al-Waqi, Al-Mulk, surah Yasin. Iya, iyaro nabaca Nabitta. Sia aga di tabaca ko meki mesti ko loki liu? Ha? Kul, kul. Iya. Ko to me matinro, ajenneki, jenneki, ajenneki jolo tapassukui jenneta. Pura iyaro, liuni, pada liuna batena Nabitta liu. Iya. Kemudian ibacani bismika Allahumma ahya wa amut. Nappa ibaca Fatihah, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, nappa iya berrungeng ko pala lima, nappa iya seppuang ko watakkalewe. Itu sunnah, namanya mandi ayat. Iya. Biasa tu engka tau matinro moto tappa boro timunna. Nah, sekarang pernah kecil bere-bere, de tau de nasseppuang iya tu ayat ko watakkalena. Mumeki jokkai pake tu iya tu. Iya. Insyaallah kalau napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tu salamaki. Iya tu ipake. De to nia miccui. Iya berrungeng mi kada. Nappa iya seppuang ko watakkalewe. Mandi ayat asenna. Tapi itu ko to me matinro, Fatihah. Qul huwallahu ahad, Fatihah keppa, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kemudian alif lam mim sampai humul muflihun, nappa ayat kursi, nappa dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, nappa la ilaha illallah ke 100, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Magai? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah kepitu, supaya pada kemakan melaksanakan ibadah umrah satu kali sebelum kita tidur. Kemudian ibaca Alhaakumut Takasur akacicang, sama dengan membaca 1000 ayat di dalam Al-Quran. Yako ibaca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, tadde mana tu takkoe narekko to moto, dilepaskan semua kesusahan itu. Itu barakka'na. Ibaca la ilaha illallah ke 100, nappaki matinro, aga gunana, tujuanna supaya maringeng maneng alelewe. Tidak capek-capek. Dena mapeddi alele ko to moto. Kemudian, engka mopa? Tapi dena tulle baca maneng ya, di. Iya ko de tabaca maneng, tabaca toni kinro gangka tabaca na tamatinro supaya massikkiriki gangka langsung tadde paringerangi. Tapi iya ko motoki langsung tabaca alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Aga bacana? Ha? Yana ba'dama amatana wa ilaihi. Dena apa lain? Wah. Wah, ibaca iyaro, magai to sukkuru ko to moto. Mega tanaiki, Pak Bu. Ko de magi mega tau de nabaca ro ko motoi. Alhamdulillah ba'dama amatana. Wah, yana wa ilaihin nusyur. Magi na de nabaca tauwe. Nasaba de naissengngi sukkuru e, mega tanaiki. Iya ko walengngi di 30 miliar, kira-kira sukkuruki? Ha? Walengngi di 30 miliar, sukkuruki kira-kira? Ko engka meki matinro nalengngi te di 30 miliar, sukkuruki? Tapi engka sara'na, de natoto. Ha? Apa makkeda aja na? Berarti yase ini lainna moto e, naiya di 30 miliar. Iya, iya. Jadi kene melo ipasisele iya tu di 30 miliar sibako to matinro de na to moto, de ta melo. Berarti nikmat yang paling besar ketika engkau bangun adalah nikmat kau diberi kesempatan hidup kembali. Makanya tabaca ya, Alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Aga bettuanna, terima kasih banyak Puang taparewakengnga atutungekku ri wettu puraku tapamate. Nah, iya. Itu kuncinya. Jadi namotu tinroe barakka loppo to. Iya nakede pada metu cakkaruddu e, Pak. Barakka iya tu cakkaruddu e. Iya tu cakkaruddu e pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala sebagai isyarat, tanda-tanda. Jaji na tu cakkaruddu, loni sappa onro to matinro. Maptengangi mappalari dompe teppa matinro bawang. Dega yaseng cakkaruddu. Iya tu cakkaruddu e isyarat tanda-tanda melo matinro, makanya istirahat ko cakkarudduki. Aja ni ya cairi matae. Pangka tu pabbalu na cairi mata na semmanang kan malakko mata patinrona. Awe, alengi hakna. Iya. Pejabat e mulai ri makkoro Pak Lurah di. Okko kantoro itu lima ngale-ngale, makkeda maneng kemana mata makko tu lima matinro. Karena melaksanakan tugas. Iya. Jaji itu sitonganna, Pak. De tu itu tau yaseng tau sogi, tau de nasessai alena. Itulah orang kaya yang sesungguhnya. Iya. Jadi apa maderri ka tu mamicawa-cawa mitai engkani pejabat e maddoja ko hotel e limangngesso limampenni mappikiri pekko carane to kasi-asi na paja kasi-asi. Engkai to kasi-asi mappelo okko. De sisa ka sussana. Iya, makkandang ko belo rondange tuli micawa ke ditai maddoja. Pikiriki pekko carana na paja kasi-asi. Engkai to kasi-asi maka tennapa kehidupan. Kan kada begitu. Iya. Itu ampai aja na tau tala ukurang, aleta tapatennang. Ite-ite mangoto, aja na tapakkeda ya nyameng pa yanu. Idi mitu makkeda. Masa ge de na mapeddi ulu rupa ngoto. De pa naleppa cicilanna oto. Iya, tuli mannawa-nawa tu ke aga sialli akka majara cicilang. Iya. Maka kata makoro tu, dapat tellu mi, dapat pitu, melo dapat pitu, dapat tellu mi. Makkeda La Tinro La Tunrung, iya ko genna idimu melliang motoro, sapeda na muelli. Buakkau ko massapeda, dega maddottorokeng. Yo, pu idi ganna yelli motoro to maccicil oto. Bakka linrona. Namo tudami lakkainna, "Hei, monro ko tu, jokka ko sia, pasappa dalle." Engka cicilangnge meli wajah e. Gaga. Iya. Maka raji tu, Pak, makkeda tomatoatta riolo, lebbi remmui nalellungnge sujangeng naiya nalellungnge tanggala. Iya ko sujangeng, palellui tu lari menre bola tennani, iya ko tanggala de na memang tinro mata. Pura si makkamaja tanggala siddi tajeng si. Duangngesso mi tennang itu ko pura si mapeddi ulu si, kamoga ya kamajarang uleppe amang. Ini ga masessa, idi mato. Iya. De to gaga ko di? Ha? Engka. Iya. Iya. Mudah-mudahan yang kayak hadir okkoe masija mana leppa inrenna. Oh, berarti mega inrenna. Maraja saddanna mangami. Aja na tassakka. Mega, mega inrenna. Iya. Iya tu tau madduha e suruga mato cappana. Iya idi moto e mattahajju, tapannennungeng itu tahajjutta. Iyanatu tapannennungeng. Namu patanrakami ko tuli mattahajju moki, benni-benni. Iya, iya ko peddo tulle madduha e tahajju mi bawang, iya maneng rujuk tahajjutta tapannennungeng. Iyanatu nakkeda Nabitta amala napuji Puang Allah Taala iya mannennungeng wa in qalla namo cedde mi. Iya. Iya idi tuli mangaji, ngaji toni ha matteru. Pokokna makkeda iya ulle moto e mattahajju ustaz de tuli mappuasa sunnah e. Senin Kamis ede, abbaca ngaji tono ha. Iya tona tu aja musalaiwi. Engka mato cappa'na tu suruga. Semua ibadah yang diajarkan oleh Nabi, iya ko engka tajama salah siddinna, iya semmatoki makkacio okko Nabitta. Iya tadduhana makkacioni tokko Nabitta. Agana Nabitta yaccori mengikuti Nabi sholat duha. Iya ko mattahajjuni, taccorini Nabitta itu. Iya ko massidekkani, taccorini Nabitta itu. Walaupun memang degaga tau mulle passukkui. Degaga tau makkeda mattahajju toi, madduha toi, mabbessa toi, degaga tau newa sisala, bo degaga. Oh, iya. Engka tau rajin lao mabbere jama, degaga bali bolana newa sicocok. Engka. Rapa songkokna maloi bidakna magala mesa itanana tauwe. Iya, engka. Tapi de to ko penra degaga. Iya. Ha? Iya. Iya, upasangi, kegi-kegi tonroi mannennungeng, ha? Iya. Iya, ku iyaro malappa ya ti, iya tonaro atitta tuli tajagai supaya aja na masussa. Iya. Jaji naro, apa suruga menamo tu cappa'na. Iya le mabbere jama matinulu, loni mabbere jama. Iya mi ko makkedaki, kega amala kaminang makessing, Ustaz? Iya amala e kaminang makessing, kega kaminang marejji tajama. Kega kaminang marejji. Iya di tau sekke e, amala kaminang makessing mabessa. Iya. Pak iya mau mabessa, apa aja nama sekke? Iya. Iya, de na mungkin amala kaminang makessing mabbere jama, sholat berjamaah. Iya ko imangnge, nasaba jama-jamanna memang. Kega napabbere tau marejji mabbere jama, pagalungnge. Mattangangnge mappalari dompe. Natappa massalawa, tai pappisaui natello, itu berat itu. Tapi kalau dia mampu lakukan, itu yang terbaik. Iya. Iya dipacai-cairengnge, amala kaminang makessing. Jangan marah. Iya, iya metu bawa. Iya tu ampai ko engka sahabat makkutana kada kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta salat pada waktunya. Apa nisseng Nabitta makkeda mepi aji assara nasempajang loro ja tauwe. Iya, jadi kalau kiro. Iya. Pole sisi de kega amala kaminang makessing, makkeda Nabitta, maksudnya perbaiki akhlakmu kepada istrimu. Napa nisseng Nabitta kada tuli napaterri je bainena iya. Iya, jadi tasappani kada kega kaminang marejji tajama. Iya, naro tarubah. Itulah amal yang terbaik. Iya. Apa engka meto tu tau, Pak, ya, kusuro mappuasa, pokokna najama maneng. Puasa Senin Kamis najama, puasa putih najama, pokokna najama maneng. Tapi itu kusuro massumba teppessoro. Dega. Sisa gaga pangelorenna. Naseng idi lagi de nagenna masya nangke komiyale. Degare. Engka to tau ko sumbangan, de namette. Iya, nasu pokokna alai. Iya. Apa itu sumbangannya lima rupa. Sumbangan kaminang mariawa, yalengi te nappa inoko atau inoko inappa yalengi. Pada-pada mu ya tu. Dia tu nang kata kori di. Karena temillau di melo sikolangi. Heh, kamu ale, mana kamu nama kona, Pak belancana. Oh, aja. Iya, engka tau melo sumbangan. He, iko si. Gitu. Iko muji wenni wita. Oke. Maneng ka mana tau makko de nginyina millau iya. Deje naseng, magala mukko je, de je mukasiasi, magala makkareso, makuttumo. Engka di mola. Dega gunana iya tu, karena fungsi sedekah itu dua. Yang pertama menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang. Jadi itu fungsina sedekah dua mi, ipasisumpung ya silaturahmi, yang kedua ipariorennui padatta rupa tau. Na iya ko taleng inappa tanoko atau tanoko inappa tale, pettu dua iya tu. Silaturahmi terputus, masussa toni pappeneddinna. Iya dega gunana. Ya se'na iyaro sedekah ria. Oh, melo yaceng. Amba upa. Ini site nasa sumagaku he. Maregi makkeda karena Allah 500.000. Apa masih salio mangkalinga karena Allah. Mangkalinga missa gade. Iya, itu. Iya, tapi sedekah ria itu bisa dapat pahala. Tania pahala passidekka, pahala menggembirakan orang. Narekko isidekkai tauwe na mario marennu yaleng agaga, engka appalatta. Appalatta tania appala passidekka, appalang mi pario rennu umma'na Nabitta. Iyanatu ampai ko engka gaga yabbere makkeda agamae, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Iya. De nasukku tu si, de teppa natai narekko sitongenna de nabberengngi makanjae. Jaji ko engka gaga yabbereng aja ne majae. Mimmau beppa rasa mawari-wari ge, nanre motu iko yanu bawani ri. De nakkoa. Aja, iya tissengngi makkeda masala-sala je na tabbereng. Apa iya tu passidekkai pura yabbere ko makanjai, Pak, mancaji barakka iya tu. Iya. Iya tu ampai to matoatta riolo mabela tu lasai nasaba magala silele ko engka gaga mannasu balei napatteka ko bali bolana. Purani nillau doang malaika. Mabela tokki pole lasai nasaba purani nillau doang malaika. Iyana riaseng anre mabbarakka. Iya. Yopo makkokko de naniti lao ko bali bola, matteru mi tama gulukase. Iya, melli bale tellu, dua tama gulukase, siddi nanasu, macella matanna ko gulukase de nasu. Mancaji esa okkoro de nasu, padahal engka bali bolana manre peco ladang. Iya, itu. Beppa makko to, ko mana meni gulukase. Nasaba makanja yanre ko macakke, padahal monro mokoro nitiki, nitiki wae de napassu. Padahal engka bali bolana de nanre beppa. Itu tanranna, Pak. Ya, ko meki mitai datunna tau sekke, nangka makkunrai dua gulukas okko bolana. Datunna tau sekke ya. De to gaga koe. Iya. Aja mota mangaku. Iya. Sakang ya, bessaki. Iya. Ko engka gaga supaya mabela pole lasa. Iya. Itu ampai makkeda tau pandita. Iya, ko engka gaga nabawa kota, namo malasa ko, anrei, namo cedde mi muanre. Iya, kammatu namabbarakka mancaji pabbura. Iya. Iya tu ya upaggurung apa? Ya ko meki manre daging, mitauki ko bembe, de tanre moi. Tapi bacangi salawa. Tali ya rojo bembe, bacai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Podangi, bembe, poloko ko Nuru Muhammad ipancaji. Poloko matokka Nuru Muhammad ipancaji. Tama ko ri watakkaleku musiruntu nurna Nabitta muancaji pabbura. Wala ko barakka. Nappa tala, nappa timmau, bacangi salawa, nappa yemme baunna, nappa yanre kassarana. Iyanatu naseng to panrita yolo, makkeda alai pabbura. Yo pui di nappai mita bembe tapacaggiri nasu kolesterol. Awe, di pananrena. Nah, itu kuncinya. Iya. Tapalani to? Depa. Iya. Kemudian, makkeda kau nak sembarang. Iya, ku madduha ite, tanru tunru-tunru itu duha. Iya mitu ko duha, dua rakang makanja pamulanna. Pas tama duha ya, duha memang ni dua rakang. Pangupuna ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkeda Nabitta nigi-nigi tau madduha ri pammula wettue. Naiya nala panguppu rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua qul huwallahu ke-10. Pasti iya tu to iya masih ku Puang Allah Ta'ala. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasa mo tajama iyaro. Makkeda tau panrita, namo ciceng mi mujama seumur hidup, yang penting pura mujama. Nah. Duha di awal. Ya matu ko tette 10, tajama ni enneng rakanna, mancaji awwabin ya senna. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana, ya dampengengi dosa 50 taung ettana. Yang kedua, waktu awwabin itu pallawangenna mangaribi issae, enneng to rakanna ko tu. Tapi yang paling kuat hadisnya itu adalah ujung duha. Makkeda ketika anak unta kepanasan. Nah, itu cahayana matanna essoe, pabokkani kassie ko tette-tette 10-i. Maka di situ dikerjakan enam rakaat. Sholat awwabin i fungsinna. Iyaro aga maknana itu awwabin, orang kembali. Nasaba pole makkareso metta purana massempajang subuh. Melo makkareso metta pallawangang, apa loro itu melo 6 jam. 6 jam pertama, lebih, bahkan 7 jam. Makanya rewe ko tette 10 massempajang. Makanya disebut awwab, orang yang kembali. Nah, ya ko engka tau massempajang okoro enneng rakanna, makkeda Nabitta, padai ko massempajang sunna 12 taung ettana. Yaddampengengi dosana 50 taung ettana. Makanya engka makkeda sempajang sunna toba. Nah, biasa mo tajama ero di? Biasa mo? Iya, iya, ko de tulle iyaro sempajang sunnae. Kan duhae kan dua. Pabburottu. Ko dua rakang ya. Makkeda Nabitta, sininna leto'na watakkalemu passidekkana Puang Allah Ta'ala. Itu hanya hak pakai, pinjaman. Maka sedekahi itu dengan dua rakaat sholat sunnah di waktu pagi. Jaji, ko ciaki mangilu-ngilu tu, ta adduhaki. Nah, karena pasti isidekkai watakkalewe. Apa de tu ya punnai napinrengeng maneng itu Puang Allah Ta'ala, itu ampai yattengi ruba, Pak. Yattengi ruba, Bu, aja tarubai. Iyaro annitta ko mallempu ipakkuaniro. Ya ko meki ko mompa-ompa talebanni cilla, tatari cilla tatambaiwi. Aja tapalette ila yase pada tikungangnge tama ko he. Makkunrai tomi upoda pada to nengka uruntu aroane mappalette anni. Iya. Isitta ciddi mangolo saliwa, ciddi lao laleng katollo benreng. Iya lenni kawa na makanja lempuna de na mereka kapalabai. Iya. Ulua, pakkoiniro aja ne rubah. De na wedding. Iya, inga, penya. Macca makkunrai wita nabalo ina matanre. Iya. Bulu mata isambu mappamulai anti badai gangka anti tornado engka maneng. Iya. Tapi de to nakko tau penrange de. De. Ha? De gaga de nakko. Iya. Syukuri pemberian Allah. Aja nasaba macai tu Puang Allah Ta'ala kui rubai pabberena. Jadi tasukkurukiwi. Iya, makanja'ni tu annitta, makko memang toni tu sikanangan. Apa linro macike, pili maponco, sadang cima, inga penya, mata mallempu, makanya anningi pallempu. Iya, makitu. Iya, upu idi, ite peleng India e, menre anninna. Menaccuri. Iyaro te Arab matanre ingatna, keturunan Arab, malebba linrona, lonjo mukana. Mompa bulu matanna, jaji ko leko i menre sicoco. Iya, upu idi linro macika ipenre, pada sampa boro motoro tassi. Ega modele'na. Iya, tapaham ya? Iya. Kemudian, eko maduhae, iya ko pa, de nakasiasi namate naseng Nabitta. Tidak akan fakir. Jadi, iya ko engka tau melo sogi na dua rakami duha na pajaiwi. De nadapi, ya papa. Ya ko meki tama suruga enneng rakanna. Puang Allah Ta'ala janji ki hadis qudsi, siapa yang melaksanakan sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke dalam surga melalui babu duha. Engka pintunna suruga yaseng duha, iyaro tola matu. Nah, nyampe makkeda, namo tu padduha engka to surugana. Namo to massidekka engka to surugana. Pada na sidekka, ria. Ya sena ria, sedekah aga? Sedekah ikhlas. Ya ikhlas e tellung rupa. Biasa ni massumbang tau e tasuro lo mala sumbang. De penang kedi. Kato melo sumbang tali bami goncing onro di takanang ke goncing nalo no mualo kor. De penang ka? Maga memang. Oh, mitauki makkeda iya ko nala maneng de ga. Iya. Berarti depa tatawakkal to? Ya ko makitu pale tarubai. Ya ko loki masigi e, taparikantongi e dita, patama maneng di 100, di 50, di 20. Ya ko lalu cilengengi akapejjenni aja titai. Tagastangi satu lembar atau dua lembar, nappa tapatama, aja takapesai kale di 100 malengngoi. Tajeppu banni, sembarang tajeppu aja titai tapatama ko cilengengi. Puang Allah Ta'ala makkeda, nigi-nigi atakku malenga de nabilangenga nalenga, de to bilangengi uparewakengi. Nah, itu makanja. Biasa ni massumbang makkoro. Ha? Yo po kapang idi malau lisu lima kata disirapi surupe matap. Itu gaga. Kemudian yase'na iyaro engka mopa. Aga, de tissengngi makkeda niga tau tasidakkai. De to nissengngi makkeda niga sidakkai. Sappaki pesantren Pakapala okko Penrang, atau engka ke okko Parepare atau di mana saja. Pesantren Pakapala Korata, telepon ustazna, makkeda engka ga ko tu Pak Kiai anak yatim piatu atau anak fakir miskin massikola. Kada engka, kada iya siaga pakkamajana siuleng. Makkeda bara'na 500 sebbu atau 700 sebbu. Tapodanni, aja mo tapodang asalna iyaro nanae. Aja to tapasiruntu'ka. Aja to natissengngi asekku. Meloka wajarengngi pakkamajana uleng-ulenna. Aja talokkoro pesantrengnge, tatransfer bawang. Jaji de nengka tissengngi makkeda niga tau tasidakkai. Iyaro nanae bantui, de to nissengngi makkeda niga bantui. Selesai matu hafalanna, siruntu'ki ko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae wettunna massikola. De to nissengngi makkeda idi bantui. Iyanaro tau naseng Nabitta de nalao padang mahsyar. Nappai mallaleng ijempu, ipenre okko ila rafiqil a'la, dari situ masuk ke surga. Appa onro de nonri lao. Nomoro siddi de nitimbang amala'na, de to nalo sipulung okko padang mahsyar, de to naholoi mizanullah, de to nolai letengngi siratal mustaqim. Apa iya ku irissengngi tau isumbangnge, maderri masussaki. Iye, siduppaki naseng, dia itu mita deceng kede tania iya. Gitu. Apalagi ku berhasil ni tena sohe, mita ni. Gara-gara iya mi tu nama deceng, gitu kata. Atau napakere-kerengi, purani bantu tapi de najampangiki, nasala wenjo na tau de tau ni sama terima kasih. Iya mau padecengi biasa na de naningerangi pappedecengku, gitu ni kata. Iyo, poko de nirissa, de to nissengngi, tidak ada beban. Itulah orang yang dijemput. Iya miko iya tu mappasipulung anak yatingnge, nappa yaleng ampallo, nappa isoting, ibalender mopa iya tu. Depa na langsung. Iya. Usahakan inang kamalatta makoro, Pak Bu. Iya, kongka lasa kennaki, nakennaki kanker, angkat tanganni dottoro'e, assempajang sunna di dua rakang, tapangoloi. Eh, Puang, engka passidekkaku makollokko atammu. De tu gaga missengngi sangadinna idi, Puang. Naiya, willauwi barakka'na iya paddissengekku e, tapasauwanga iya lasakku e. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Ko de naga pakkuraga. Nah. Iya ku iya tu makkeda tanpa nama 10.000 melo ipake bertawassul, de tappangala-ngala. Iya, Pak, mega tau apa-apa. Iya ko 500 sabbu nasumbangan asanna nateppu. Iya ko 10 sabbu asanna Puang Allah Ta'ala. Nasekkerna Allah 10.000. Iya ko 500 sabbu asanna, maka di Puang Allah Ta'ala, "Wih, asekku nabalu ko cedde na bere." Itu. Tapi de to ka tau penra makoro di. Iya, mestinna tapasiselei. Iya ko 500 sebbu, kadani karena Allah. Iya ko 5.000 asetta teteppu. Itu. Iya, itu kita dalam tasawuf itu sul adab itu. Bersedekah sedikit menyebut nama Allah, ketika bersedekah banyak namanya yang disebut. Berarti itu riya sebenarnya. Jadi, iya. Kemudian, upasangi onahe, tapakanjaki, sapparengi laleng iyaro makurangnge nola tena iyaro tola, supaya de ta anteri. Iya ko de tullei salawat itu na tapakanjaki. Bacai minimal 1.000 dalam sehari. 1.000. Kada kega na salawat, Ustaz, engka malampe. Salawat kaminang sukku Bukhari Muslim. Iya na salawat kaminang makanja nasa Nabitta. Nabitta langsung makkeda, apa makkutanai sahabat, kada kega salawat kaminang sukku ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Tapalak miro. Iya ko malampe iyaro, tali maponco i cedde. Kega? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, tapolopi, kamopa. Allahumma salli ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, mate bawanni. De na gaga maponco na. Iya maniro, salawat Jibril asenna. Iya na makanja ibaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sisebbu ko misalnya soye, Salasa, tabacai matu sisebbu, baja sisebbu, nanti malam Jumat baru kita sholat sunnah hajat dua rakaat, nappa tabaca ke sisebbu, nappa ki millau doang. Jaji siminggu ibaca, wenni Jumat pi nipake millau doang. Engka bola mi balu cia tarala, tapake iya tu. Engka bola ibangun na cia tattamba pembangunanna, tapake iya tu. Engka hal-hal masussa toloi, tapake. Tapi aja na iyaro tingngerang. Niki mabbelu bola, toli bola dingngerang, Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Aja Nabitta Puang Allah Ta'ala tingngerang. Tapi purapi matu tillauwi barakka'na iyaro supaya bisa begitu. Tapi sisemmi yonroi millau doang. Wenni Jumami, wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, baca bammi sisebbu. Nah, wenni Jumapi, na to massempajang sunnah hajja, nappa to millau doang. Itu barakka'na. Nah, iya ko engka gaga mi balu na cia tarala tapake. Iya. Namo anak dara ko cia laku iya matu tibaca. Iya, janda melo mallakkai ko melo mopi. Iya, iya. Suruh. Lagi, Bu. Iya, sallallahu ala Muhammad. Maponco mi salawat Jibril asenna. Iya. Sebab iya tu Nabitta salawaki memang sebelum ipancaji secara utuh. Iya riaseng salawat Jibril. Kemudian, engka cedde perlu sampaikangngi berkaitan lokko Nabitta. Makkeda iya tu Nabitta, Pak, iya lemme mettui hak ko Puang Allah Ta'ala wedding passalama'i umma'na. Makanya sujud tu Nabitta mangillau, sujud ko olona Puang Allah Ta'ala. Iya tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Irfa ra'saka ya Muhammad." Dari situ disebut, diberikan syafaat dari irfa ra'saka, angkat kepalamu ya Muhammad. Makanya Nabi itu bisa memberi syafaat. Jaji ko to metta massuruga, Pak, dua mi tu lalenna, pammase mi siba syafaat. Iya ko pammase hakna Puang Allah Ta'ala, de gaga missengngi makkeda kega iyaro, kega sempajang ega je ti mase, puasa ega iya mase, de nirisseng. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinu ni jami tama suruga, hakna Puang Allah Ta'ala, hak prerogatif. Iya. Tapi engka yaseng syafaat, iya ko syafaat ya manessa. Assalawaki akka siratu ko wenni Jumat, janjiki syafaat. Apala inna ataina sering membaca surah Al-Kautsar, itu juga jalur syafaat. Yang ketiga, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalamu ya? Ye? Tabaca ya robo, abaca kapitu ko puraki massempajang, ko de tulle ketelluna. Raditu billahi rabba. Makanya aku ya ketenni aroe. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka tambai, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Iya tu naseng Nabitta, nigi-nigi baca iya paddoangengnge, laiwerrungengngi hawa pole ki lalenna suruga, langsung tama ko atinna, sehingga tuli manyameng kininnawa. Iya ko engka tau cia tennang atinna, tasuro baca iya tu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya semmatoi sahadanya ruh. Iya matotu yaseng sahada pammulangnge. Nah, tapala moto? Iya. Pabbura ladde tu, Bu, Bu. Iya tu syafaat, maka Nabitta, siapa yang membaca tujuh kali atau tiga kali, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Iya ko tannia iyaro, dua ayat terakhir At-Taubah, laqad ja'akum. Tapala mato iyaro to? Surah ke-9 ayat 128, 129. Kemudian yang terakhir, bermimpi ketemu Rasulullah. Iya. Siapa yang pernah bermimpi? Iya, ko meloki mannipi siruntuk Nabitta, saya dikasih amalan sama mursyid kami itu, ajenneki, Ajjenneki sukku, puraki, yasengnge majjenne sukku, akkatellu-tellu manengngi. Cuci tangan tiga kali, kumur-kumur tiga kali, memasukkan air ke hidung satu kali, basuh muka tiga kali, tangan tiga kali, tiga kali aja naciceng. Mengusap kepala dengan telinga itu satu kali, kemudian mencuci kaki. Ko pura ilodonni, baca doa sesudah wudu. Pura kiaro, ilodonni. Eh, Puang, iya jenne upake meloka mewa siruntu Nabitta. Saya ingin ketemu dengan Rasulmu, ya Allah. Nappa talaki pakaian makanja-kanja, aja na sembarang. Sebagai pakaian yang kita pakai untuk menjemput kedatangannya Rasulullah. Nappaki liu sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi. Baring. Tabaca paddoangengnge, nappa takiring selleng Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Nappaki tillau Nabitta hadere. Ya Rasulullah, kumohon, beri aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sekali. Minta setiap malam. Makkedai gurutta, iya ko ciceng mi millau, wedding memang de. Tapi minta setiap malam. Pak Camat ko tundangnge keciceng na de nahadere, bawassi undangan bajanna. Iya ko de mopa nahadere, tabawassi undangan. Iya ko de mopa tahadere, tabawassi undangan. Akka 40 mi tabawang undangan. Insya Allah hadere. Makko matu itu Nabitta. Ketika engkau mengundangnya setiap malam, 40 malam berturut-turut kau mengundang dalam mimpi, insya Allah dia akan mendatangi. Ya, ko de nengka tanippi siruntu Nabitta, jangan salahkan Rasulullah, tapi salahkan dirimu karena engkau tidak pernah mengundangnya, dia datang. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.